pen JSM atum pen adu ya hoy puthak chingki chathan pon KACM lunsing tero na phang ahok helam pen karbo puthak Mahamaya BJP Mandal Committee hin pen pherang ke amai kangni Duarbaguri Press Club ingdeng hini executive meeting amai ke paman pon Nang likre hini ang deng chori tang det pen Konara College lapen Institute longsi men ka chet habdun jimapu kamatha akisung doma Jongsi do pulo tangte pini pen ke matha ikrinon Athinang lituma phan isi Abirta ke medu lake Karbi Anglong tourism saikam lapen district administration hin pen chepatir piponsi Noida rong sopialong ke do National Council for Hotel Management and Catering Technology ke parlopon Institute of Hotel Management Guwahati along Bachelor of Science in Hospitality and Hotel Management surihini ra inkora ke thompen surihini ra inkora trok apartment ke Charlie Dunji ani ke hang ari soijang toma phan ke phapon Labang so degree laki India long nong nam kache thangklong Jawaharlal Nehru University New Delhi pensi ke pangthekon pami Labang so long ke Charlie ari soe jang atuma phan pharo isi voreng ang hoi setami det piarlo kali pulotang te det pi ang tan setami ke pekpon padovekji Labang so BSc Hospitality and Hotel Management along ke Charlie dunlong ja phan apuna chak kenangji lake Amen ka chajok dunji atum ke Charlie ang deng ki jum nai pusatame nongme ka chathangklong Board Institute University along pen General EWS OBC atuma phan plike prapho mate 45% SC ST PWD atuma phan plike mate 40% an ingdeng krehini asarlang along duvek ningji launch ota kalilang ingdeng krehini ke Charlie ponahut ajara stream pen Arts Science Commerce Vocational pusatame English a subject dovek ningji Ning ki hangari soe jangatum amit hang pen Karbi Anglong tourism asai ka masai hemalong an vosik ni phai trok CR ni aprang ka homri dam pen amina amen ka chedok dunjia phansi pachinilo Karbi Anglong tourism asai ka mahin pen apuna chake choklim ari soe jangatum amen counseling la pen ingdeng krehini asad lang along marks ka chepalong pona teng pen ingwai ingsai ponsi admission aphan amen paklang ponpo Counseling upon Kahomri Nangji Lake, Vosik ni Pai Troxier ni, Por Pai Kreisia Por, Office of the Deputy Director of Tourism Asahem, SP Office at Hengno, Bastenadu, Dipu, Karbi Anglong. Angton Alam Kachini Japan, Labang So number along, Humri Ignon, 81338 77787, Kalite 90852 76837. Adap ke me kardom nali tuma phana pajiriglo kardom pine Abirta ton pen arju ikha patumi vosik ni phai ke thomarni Guwahati Karbi hemtuna long Karbi lochari asong ke se pen Joint Students Movement JSM atum aduya hoyalam kachingki jethan padopon Non malom hur kichudut aduya hoya phuthak patumi vosik ni phai ke thomarni Guwahati Karbi hemtuna long KSA Karbi Students Association lapen JSM Joint Students Movement atum chelang pen kachingki jethana jaimek padopon KSMI phu Jameson te mung pensi bangso ajai meg along mai chepahem phu pon pen mai pangcheng pon bangso ka chingki che thana jai meg along alohi aman peng pen albinas timung AMKA All Meghalaya Karbi Association President ex KSA President Robindra Rongpi Stalin Ingti Lening Star Rimbai Joint Students Movement President Binjurba Suchiang Penchenglo KSA claim rapet lapen ha PJSM claim rapet along kithe kiding atum chetong dun pen maya long chingki chethan ponrunti Jasamet pet bangso maya long aduya hoy alam kisi chingki chethan pon lason si Karbi Anglong Assam pen Meghalaya aduya hoy along soluk soda kavide jia phan lapening samjin pen kidu ke thak jia phan si bangso maya long chingki chethan pon lapen non ke bangjilang arni pupu adui ahoy long setami kangsam jin pen kedo ke thak pon long jia phan isi akimi committee narben Karbi Peace Committee pu asong seng pon lo bangso song along la pupu KSA lapen JSM President atumsi convener arpu chepek pon lo lason si patumi la bangso maya long kachetong don atum ana phan ke members arpu si pek pon renti lason si bangso jame ke cheng pen ki juran setami ing sam jin pen si mai mesen pen pachun pon waktu ka yang to long la so listen per singa jinsa padu pon ko song si hala bang so long ilu tum long so lo so da ka pa de jinna pola ke inang chingwa jinsa na tu malam thekam long lo isi la bang so long ding ke pang sam ko lo tum thekam long la bang ke aprang si tum lo bang ke hala pu ko khe pa isi ka prek bang tham ta ti ni bang ke
kamu thap pabu jadi hari itu thana mengkau sila bangsa thani bangde itu ini cikoi lo ngajar itu si peace committee semua si bangsa peace committee sensi itu la bangsa lo nga kacing ki bangge kadang Thomas Council lapen ke jom tidak Thomas Council lah tu kami bangsa lo involvement ang dua ini itu cikoi pun lo la bangsa apa itu Joshua sudah berikan makasih dan kami dengan kau lapen kartu sudah ni sudah dah halah bangsa lo itu alam kami bahana jom dan movement pun sihalat tu jom sudah Thomas Council lo kita pun alam tu dengan kau Lukun Chipen Hemari Rongphar Karbiang Long Live Mahamaya Constituency BJP Mandal Committee hin pen patirpi ponsi patumi wosik ni phai ke thomarni dongmuka tourist loads asahe malong non hejong mindar kiri teron pu inura bangphu Karbiang Long Autonomous Council em lunsing teron ke rar phan department na em asai che claim klisi isia company a CEO a TV mati business asai si claim rong ma polam the karbok padopon laben halpun non hejong mindar kiri teron alangli Facebook account along ke tokpon nilihem monitang toisi nang ke ther nang ke hapu karbok pon alam the phuthak Mahamaya Constituency BJP Mandal Committee hin pen pherang ke mai ke phapon Bangso Perangkia Mai ke Papon alam thelake kedamtang aru achiklo nipain korai hini malom inut mindar kiri teron pa bangphu Karbiang Long Autonomous Council em lunsing teron aphan karbok na phuthak ningkang samse chepaklangpon athe alang li karbok pon lake innovate bangphu aphansi PNRD asai pek lapu kipu pon alam the lake sai ke claim order inut vet amen tahai setame Mandal Committee lepen morcha ke do anstame claim rape kam jam supply anta aminang si cherailap puselang khangkar soge lasila bangke nilitum mahamay mondola hin bangke la bangke alang itum chini ne ajaje pulote mahamay homostielong nilitum along mondol kisolong bangben lahai kado welang nang chini sigini lasi lahai chini le pin pen bangke hoitu supply le pi kutame ba construction akam le mami inurame le tender lolo kutame hala so mena bangke alang le chiklem la ba alang se cherai la lu ko ke kali lasila hayalam chiniji pulotangte BJP Mahamaya Mandal Committee long bangda chok pasi pherangkia maya long pen pachini pon lapen em lunsing teron ke claim ke dama long si kai keta arjabdun thibji pusi thanpon jimatha pamikasi muni thanmakke abon number ke jonaji pini kam ke long le kicho hangnam ke long le puspensi pini kam lamam ka papun tawreji ubangke nil tum kroekre lapen em lunsing terona aphibangge mahamaya homosti mondom penchenglok kapdu gobe akomitita nil tum arjabdun thib Lapenon hejong mindar kronjang pu Facebook account along ke tokpon alang liphan munit tosi ke ther ke ha palam the ke paklang pon alam the ke ahok kali niltum Mahamaya Constituency BJP Mandal Committee lapen BJP asong along ke claim ke damatum posatame nilitum alang lihem dampen ke ther ke hap ave pusi pherangkia maya longpen pachini pon dokmoka ben semsing inti Karbiang Long Live Keramtang surihini ra engkora isi matijonga chiklo Duarbaguri Press Club amahang pathek den anaphi executive meeting padopon bom bang bomsi pinile tho setame kai pholangso alangsun along ingdeng hini kechok executive meeting amai ing samjin pen pachon ponlo Bangso amai along Duarbaguri Press Club koson sike pangtang pon thekjima dapen Duarbaguri constituency along koson ben sega ching thura tumon ke paja pon pen ke paprang pon thekjima po phuthaksi Jasimet Mayalong kaching kichethan padopon lo Bangso Maya Longpen Duarbaguri constituency ke barlopon angkang along anke law and order ahin anata un anke press club pen cherab dunji laben Duarbaguri constituency ara setame nang cherab dunangji pusi cheparai ponlo aduntu Duarbaguri constituency ke Golaghat district mate plain district pen kache koinora jok plain district press atum nang kilut jama jok hawarara phan kapasik sak dokok teti lasinon pen ke Duarbaguri constituency longke Duarbaguri press club atum si ajara saita chelang pon pen ame thang charja pon puputa cheparai ponlo Golaghat district pen nitum dak Karbiang Long district lason kachi hoidlo ason dolo asi lasai kachoy lo galong sameni tumbangke press club tin pen sameni tum kaching ki kachi thanji pansini tum boy ko na pen sami non isi dak ni tum kaching wai ke ni tum dak press ke claim ke dam pen dak koson si Duarbaguri pan isi ansu se news sami ke pachi thang panji pansini tum
dak dor bagu press club ni tum keklem gedam tuan pen semi tingki chingwai pon lo non ma kini tum somni si jasime lo tum chiparai pon lo na jak chiparai pon bangke lo en order hin an thuk no sitami ni tum jasime la dor bagu angkang arada tum phanan bali un angpe ni tum tami chirai kom dun jia family tum pini dak mailon tum chingki chingwai pate pon lo ason thak thak si la dak dor bagu lo bangke jasime pe kini tum dake golaga district pen chikoi no da posi la dak club pustami ni tum isi ini tum long kasih tak bangla sondo jasmela plan district media tumang jasmela plan media tumang dak la karbing long mate dak dua bagui long wang po pinangan news lason ko war pon po la pinadak amuni tum phanta pinang phan ke kasih sak la pusonta dokopiti nasila hai long ni tum non la chingki chingwai pon po Bangso Maya Long, Duar Baguri Press Club Amai Pubida Singh Ingling, Secretary Rajesteron, Assistant Secretary Rangsina Bay, Andrew Hanse, Robinson Killing, Thomson Terang, Rovel Rongpi, Mir Singh Tokbi, Amos Inkilapen, Sensing Ingling Atum Pendanglok, Penangan Atum Executive Meeting along Chetong Donsi, Mai RDP Dun. News X Report, Karbiang Long Live. Abirta Kimi लोके थेक सरारी सोए जांगा तो मफान इसी बीरटा किमी अर्जुइक था तेजपुर लोंग की तो बाप्टिस्ट क्रिश्चियन हॉस्पिटल लोंग कार्बियांग लोंग डिस्ट्रिक्ट अफान के पनोंग HIV AIDS पुठाक टारगेटेड इंटरवेंशन TI लपेन इंजेक्टिंग ड्रग्स यूज IDU प्रोजेक्ट के क्लेम पंजे अफान मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन ऑफिसर MNE अकाउंटेंट लपेन काउंसलर अंगहोय के पापलेंग पंजे अफान एप्लीकेशन के फा Labang soavoreng ang hoyalong ki jog dunjia phan jasmet apun lapen ke Charlie ang deng ke dunang ji laki jog bangatum ke Charlie ang deng ki jumnai pasatame Bachelor of Arts kalite Bachelor of Commerce dovek nang ji jog bangatum computer aput hak thek sarabang phubang phiatuma phansi RDP ponji bainonga bangke National AIDS Control Organization mate naku atum kisik pona tengsi piponpo aning ke hang abang phubang phiatum vosik ni phai plier ni ang bong amen ka chipi dunjia phansi pachini ponlo ang tonalam kachini ponjia phan labang so email ID long humri ignon project@bchtejpur.org kalite phone pensatame labang so number long humri ignon 8638398440 kalite 8134001612 ICYM Chukyola Paris Penpatir Piponsi 5th Indian Catholic Youth Movement Knockout Tournament Assumption English High School Pathua Klamalong Patumi Vosik ni Pai ke Thomar ni pen Pangchengpon Lakhain ko rapho nilib MSC constituency ke parlo Chukyola Paris Youth Atum Pen Patir Piponsi Patumi Vosik ni Pai ke Thom arni pen pho an Indian Catholic Youth Movement Knockout Tournament Pangchengponsi ke Pathu ke chenga mayalong alohia man pen Father Jonathan Teron Assistant Paris Priest Chukyola Laban Paris Catechism Dorsing Singnar Rajan Phangchol pen Mondolia tum penta ke ongdung atum pen chetong dunsi ke pathu atuma phan aning parungdun Lapan ke pathu ese ke hai kerem ke thekang mai jia phan mate ke palangchari dunjia phan pura kasa pen referee Jiten Phangcho Harson Rongphar pen line referee Dilu Ingti pen Harlongbi Phangcho atumsi inkrung insai panlo ke pathu ke cheng along ke cheng si Rangsali FC Daitor lapen akhoi puta FC Chokihula atum pensi ke cheng se phong ICYM ke pathu pangcheng panglo first half an akhoi puta FC atum goal ipum thaponlo apithu Rangsali FC atum puthot ipum thaponsi nata na hinta isi chipi pen ke thek chingbar chitlo bonda ke pathu pulotang te ihin kalite ihin ke high vek nang ji pupen penalty mate hin ka chitur hot akhoi puta FC atum pen goal ki pi ke ongmu chotana jok ipum pen akhoi puta FC atum chipahai ponlo laing ding phoke cho lo non bang ke lasi aning kan bang son pinang andak chukhela area te bok tirai di ihin not pini pathu bom ke akhoi puta la pen rangsali pulutang de happu dei thor anat lo di lasi Ineng sengkanan ke team great rock an dak labangso pathu long itu kipar lu pondok lo napen labangso ka pathu ki bija mathi abang ke lapuson hello niltum diocese level along ka lapuson football ka pathu ka peman pondok labangso long pen football ka pathu thek muchochora tuma fan ingwaisi mohala diocese level along an sitami ka pathu ponji fan awar sai ki pi ponji napen ke jesemet nonapor jesemet ke Ladak Chukyola Paris arlo gedu jesemet risumar atuma phan la kapapathu anat aninga pirung ponjia phan napen ke mithang okpran phanta ke media phan pusikama thapomsi
Ke hola pen Sanjit Kro Karbing Long live. Vosika chiklo ni phai hiniar ni ani kang samapor malom Odisha longri Balasura habar ke parlo Bahanaga railway station ben te bokhet tomon langno ke jap along ki phodun loga jok hini passenger train lapen isi hormu hortar kar thangbona train men chetong rum dara jok bang pharo hini ra trok ner kep apran ke dam lapen bang pharo sir kep sosi arenga hu ke sonang Labang so kachingko Abirta Kilong pen Union Railway Minister Ashwini Vaishnav pen Odisha Chief Minister Navin Patnaik tong sekot pen kachingko Vic Adimaklongan Palidunsi kithi ke jang areng hu keso lapen hormu hortar kena ho phuthak setami langponlo Lason si India Prime Minister Narendra Modi setame bhomtiar ni Adimaklongan Palipen humri damlo labang so ka humri damahut areng hu keso dara tumalong setami chetong dampen kimida prangja phan hirjumi hang pilo Modi hin pen kaningja tengke labang so kisung ajai me kachetong along majo ka bang phubang phi setami ari dodun kok pulo tangte sodakan akang sai pajir bonji nonaman kirap ke pale asai along setami langchari pon bonglo Union Railway Minister Ashwini Vaishnav Union Minister Dharmendra Pradhan lapen prek jama sai ka mamai pho tunga phan setami jasmet kisung pen ke pajok pon serak ja phansi pin khat pon South Eastern Circle Commissioner of Railway Safety hin pen ke pachni pona tengke labang so train kachetong Adimaklong lake Kolkata rong so pipen kilometer pharo hini ra phokep Bhubaneswar rong so pipen kilometer pharo isira troxicap ka helo along si arni kang sam por phai troxi malom si phopon lo kachingkoi pon ve ka train amen lake the Bengaluru Howrah Superfast Express Shalimar Chennai Central Coromandel Express lapen hormu hortar ke roi train henlo Railway Ministry hin pen setame kiri tarli ponji aphan toy ponlo labang so train kachingkoi lake India phur ki molong ahir kantang nai lapen kap here memenai angbong pen isilo kopia potsi lapusana kisum ke phonang kok mapu angton pen kachini ponji lake Commissioner of Railway Safety hin pen kiri tarli bangthe paklang pon era phisi chini ponpo norma tong sekot pen ke rap ke pali dunji aphan pura home pharo hini so se ambulance bus home cap Mobile Health Units home clickable pho bang pharo kre hini so se SDRF lapen NDRF asai khiatum kerab duna sai claim pon bomlo National Desk Report Karbing Long live Pinera Abirta ke lawansi kang tonik lo